Maluk telespetadores GMNTV no ouvintes Rádio FM. Aprezentasaun ba dala ida-ne'e ita halo iha Kapela São Pedro, Berbido, Parókia Becora. Ita-nia reflesaun ba dala ida-ne'e, ita foti tema Jesus nia inan no família loloos. Evanjellu ita foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 8, versíkulu 19 to'o 21. Iha tempu ne'ebá, Jesus nia inan ho nia maun-alin sira mai buka nia, maibé sira labele hakbesik ba nia, tanba ema lubun boot. Ema sira bá fó-hatene ba nia: Ita-nia inan no maun-alin sira hamriik hela iha liur, hakarak haree ita. Jesus hatán ba sira dehan: Ha'u-nia inan no maun-alin sira mak sira hotu ne'ebé rona hodi halo tuir Maromak nia liafuan. Maluk sira, evanjellu sira durante ita akompaña programa Haburas Vida Espirituál, dala ruma ita rona evanjellu naruk la halimar, dala ruma evanjellu badak oan. Maluk sira, evanjellu atu naruk ka atu badak, buat importante mensajen iha laran. Jesus Kristu hakarak hanorin saida mai ita, ouvinte sira ho telespetadores sira. Ohin ita rona evanjellu badak oan ne'e, ko'alia kona-ba Jesus nia inan ho nia maun-alin, nia família loloos. Maluk sira, iha ne'e ita haree grupu tolu diferente. Ida Jesus Kristu ne'ebé reprezenta Maromak Santíssima Trindade. Ida família sagrada Nazaré, família ki'ikoan ne'ebé Jesus halo parte ba, hafoin seluk fali, sira ne'ebé ho ksolok nadodon tuir Jesus iha fatin ne'ebé de'it. Maluk sira, Jesus Kristu, Maromak Fillu, ne'ebé reprezenta Maromak Santíssima Trindade, tun mai iha mundu ida-ne'e. Mai iha mundu ida-ne'e, loos duni. Hakarak ka lakohi, Na'in-Feto, ema primeiru iha istória fiar ninian, istória salvasaun ninian, ne'ebé sai nu'udar portaun, odamatan boot. Hosi nia Jesus Kristu tama iha mundu ida-ne'e, i hosi nia Maromak Santíssima Trindade manifesta nia an, hatudu nia an liuhosi Jesus Kristu. Família ida-ne'e hanesan portaun de'it, maibé liuhosi família ida-ne'e, Jesus Kristu hakarak atu hasoru malu ho ema barak. Maluk sira, ita hotu hatene, iha ne'ebé-ne'ebé, ema hotu, maske servisu iha ministériu ida, maske halo parte iha grupu ida, iha movimentu ida, maibé ema sira be tama iha ne'ebá, sira-nia atitude ketak-ketak, sira-nia karáter la hanesan, sira-nia mentalidade mós la hanesan. Ho ida-ne'e atu fó-hanoin mai ita kona-ba evanjellu ida-ne'e. Tanba saida Jesus Kristu dehan: Imi hanoin ha'u-nia inan, ha'u-nia maun-alin sira mak sé? Mak ema ne'ebé rona Maromak nia futar-lian hodi moris tuir. Ida-ne'e Jesus ko'alia atu dehan ba ema hotu ne'ebé gosta nadodon tuir Jesus, la'ós atu rame-rame de'it, maibé nadodon tuir Jesus atu rona ninia hanorin. Ninia hanorin la'ós ninia hanorin nu'udar ema ida, maibé nia hanorin nu'udar ema ida hosi Maromak Santíssima Trindade. Maromak Fillu lori Maromak Santíssima Trindade ninia hanorin mai atu hanorin ema hotu-hotu, atu ema hotu hatene ninia an. Ha'u ne'e buka tebes Jesus Kristu duni, rona tebes Jesus Kristu duni. Objetivu rona Jesus Kristu, atu sai Jesus Kristu nia família. Maibé, mai ita hanoin mós, ida-idak husu ba nia an: Ha'u durante ne'e ha'u simu ona sakramentu sira, maibé ha'u-nia sinseridade to'o iha ne'ebé? Maluk sira, ema sira ne'ebé besik ba Jesus, ema sira dehan katak aperta, hale'u Jesus metin. Tanba ne'e, mezmu na'in-feto ho sira seluk besik bá hakarak hasoru malu ho Jesus, maibé dalan atu tama hasoru malu ho Jesus la iha. Nune'e, ema ruma ne'ebé hatene Jesus ho na'in-feto ho sira seluk bá buka Jesus, sira lori informasaun bá to'o Jesus. Maluk sira, iha ne'e atu dehan katak aperta, metin, hale'u. To'o na'in-feto tama la di'ak, atu hasoru malu ho Jesus tama la di'ak. Ne'e sinál katak ema sira nadodon buka Jesus. La'ós ema uitoan, ema barak. Liafuan dehan katak labele tama tanba ema barak demais. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali. Tempu Kuarezma, parókia hotu-hotu, parókia sira nakonu. Ema sira halo Via Sacra, lori krús. Balu ne'ebé hakne'ak tempu barak durante lee ou reza Via Sacra, estasaun ida, ita haree ema atitude diferente. Balu ne'ebé to'o tempu ami adora hodi hana'i Ita-Boot Jesus Kristu, hakne'ak, depois simu hotu hamriik fila fali. Balu lae, iha tempu ne'e hakne'ak to'o hamriik. Iha balu halo tuir loloos de'it. Balu fali bá hale'u krús ne'e, ema nakonu. Maibé balu ne'e loke ibun atu hatán liafuan ruma, la reza. Até balu bá halimar hela telefone. Balu bá ko'alia sira-nian. Maibé nadodon ba liman loos, nia tuir. Nadodon ba liman karuk, nia tuir. Maibé nia la reza. Entaun, grupu boot ida ne'ebé mak bá hale'u Jesus to'o metin, aperta, to'o na'in-feto ho maluk sira labele tama hasoru Jesus Kristu. Jesus Kristu hatene ema nia lala'ok sira be hanesan ne'e. Tanba ne'e Jesus dehan: Imi keta hanoin katak imi sira rame-rame mai aperta ha'u, duni ha'u tun-sa'e, hamutuk hela de'it ho ha'u. Imi keta hanoin katak ne'e to'o ona atu sai ha'u-nia família. Lae. Nadodon tuir Jesus rame-rame ne'e buat ida. Maibé sai Jesus ninia maun-alin, sai Jesus nia família ne'e buat sériu, relasaun íntima. Besik ba Jesus, la'ós distánsia. Ha'u hamriik besik Jesus nia isin hanesan ema ida, lae. Ha'u-nia fuan besik ba nia fuan ka lae? Ha'u-nia fiar besik ba nia ka lae? Ha'u taka ha'u-nia matan. Bainhira ha'u loke ha'u-nia matan, ha'u la haree Jesus. Maibé ha'u taka ha'u-nia matan, ha'u-nia fiar nakloke haree Jesus Kristu. Ha'u taka ha'u-nia matan, ha'u sente Jesus iha ha'u-nia oin. Ida-ne'e mak proximidade, ne'e mak besik ba Jesus Kristu. Maluk sira, foin daudauk ha'u bá Indonézia. Ha'u bá Indonézia, maibé ha'u la misa ho nai lulik maluk sira. Ha'u la konselebra, ha'u la sa'e ba altár. Ha'u tuur iha kotuk hanesan sarani. Ha'u-nia objetivu ida, atu ha'u bele koñese ha'u-nia atitude wainhira ha'u hamriik iha altár hanesan padre, ha'u halo misa. Sarani sira sente saida mai ha'u. Ha'u hakarak sente iha momentu ha'u tuur iha kotuk. Ne'e primeiru, atu koñese ha'u-nia an, atu sente se ha'u iha sarani sira-nia fatin, ha'u sente saida kuandu padre ko'alia hanesan ne'e, ou kuandu padre hanesan ne'e, ou padre hanesan ne'e. Segundu, di'ak mai ha'u padre, ha'u tuur hamutuk ho sarani sira, sarani sira-nia leet. Ha'u koñese sarani sira. Partisipa misa atu rona konsentrasaun ba Maromak nia futar lian ka ou lae. Iha ne'ebá ha'u koñese buat rua ne'e momoos. Ho ida-ne'e tulun ita atu bele komprende uitoan. Tanba saida Jesus dehan, ha'u-nia família mak sira ne'ebé rona Maromak nia futar lian hodi moris tuir. Maluk sira, Istória ne'e seidauk hotu. Tuirmai, ita sei haree uitoan ninia konteúdu, nia sentidu loloos, iha reflesaun tuirmai. Maluk sira, buat rua ne'ebé ha'u akompaña wainhira ha'u tuur iha kotuk durante misa maka ne'e. Ida, ha'u halo ha'u-nia an hanesan sarani baibain atu ema ida labele koñese tanba ha'u iha Indonézia, ha'u la'ós iha Timor. I la'ós iha parókia ne'ebé ha'u servisu ba. Ne'ebé com certeza ema la koñese ha'u. Ha'u tuur iha kotuk. Señora lubuk ida tuur iha ha'u-nia sorin. Feto klosan-oan ida mai tuur iha ha'u-nia sorin. Maibé ha'u tuur hakmatek ha'u-nia an. La kleur nia fila mai husu: Amu sé mak atu misa? Ha'u dehan ha'u la hatene. Tanba saida? Dehan ha'u hosi Timor. Ha'u foin mak mai. Wainhira ha'u dehan tiha ona katak ha'u hosi Timor, ha'u foin mak mai, loloos nia para ona ninia konversa tanba ha'u bá misa, ha'u la'ós bá buka atu ko'alia iha igreja laran. Ha'u ko'alia, ha'u hatán tiha ne'e ha'u nonook. Hotu la kleur husu fali tan: Orsida depois de misa iha programa jogu ka? Ha'u dehan ha'u la hatene, ha'u foin mai. Ne'ebé sempre, maske ha'u hatán tiha ona katak ha'u foin mai, loloos ne'e konversa, maibé sei ko'alia nafatin. Ikus mai señora ne'ebé akompaña ha'u, lori ha'u ba igreja ne'e, aprezenta ha'u. Ne'e padre ida. Kómiku liu mak ida-ne'e. Nia hatene ona katak ha'u padre, loloos ne'e nia nonook ona, hakmatek ona. Maibé nia sei husu nafatin mezmu iha misa laran, leitura la'o daudaun. Nia husu nafatin: Padre nusá la bá misa hamutuk ho padre sira seluk? Ha'u nonook ona, ha'u lakohi ko'alia tanba se nia hatene ona ha'u padre, loloos nia hatene katak atitude loloos iha misa laran ne'e konsentra rona Jesus nia lian. La'ós atu ko'alia fali ho ema seluk, mezmu ema ne'e padre. Se padre ne'e nia tuur nonook, tanba saida ha'u sarani ha'u tenke ser ko'alia? Ida-ne'e husi parte sarani nian, mínimu ha'u koñese ha'u-nia sarani sira katak iha misa pursentu uitoan mak konsentra ba Maromak nia futar lian, maibé balu bá atu buka kolega iha igreja laran, buka ko'alia. Se bele koñese ema foun karik, di'ak. Se bele hetan sidoi ruma ka sidoa ruma, ne'e sorte iha igreja laran. Ne'e kala bensa Jesus nian mak ne'e. La'ós bá rona Jesus nia lian. Ida-ne'e frakeza ne'ebé ha'u komesa koñese katak ha'u-nia sarani sira afinál hanesan ne'e. Segundu, ba padre. Kuandu ha'u rona padre ko'alia buat ruma ne'ebé maka konteúdu ne'e kona, ko'alia reflete kona-ba ema nia realidade moris loroloron, ita sentra iha atensaun, dada ita-nia atensaun, ita gosta rona. Maibé se ko'alia mak komesa namlele, ko'alia komesa la kona loloos, entaun iha momentu sira hanesan ne'e, ita komesa sente desgostu, sente baruk, sente kole, sente aborresidu. Ida-ne'e halo ha'u koñese mós ha'u-nia an katak loos duni. Kuandu padre ko'alia barak, maibé la toka asuntu moris loroloron ninian, dala barak ema baruk. Tanba ne'e mak Amu Papa dehan, di'ak liu omilia labele kleur. Ne'e ha'u hanoin mai ita koko, ita padre sira koko ba, atu koñese ita-nia sarani, atu koñese mós ita-nia an, atu haklaken loloos Jesus nia futar lian ne'ebé ema ida-idak presiza. Ikusliu, Jesus Kristu dehan: Imi hanoin ha'u-nia inan ho ha'u-nia maun-alin sira mak sé? Loloos, ha'u-nia inan ho ha'u-nia maun-alin sira mak ema sira ne'ebé gosta ansiozamente, hakarak, interese tebetebes atu rona, hamlaha Maromak nia futar lian, maibé la'ós rona de'it. Maibé ferik-katuas sira sempre ko'alia: Tama hosi tilun sorin, sai ba tilun sorin. Lae. Tama hosi tilun sorin, hela iha kakutak, hela iha fuan, atu reflete no moris tuir. Ida-ne'e maka buat ne'ebé Jesus ko'alia. Entaun Jesus hakarak atu iha mundu ida-ne'e, ita bele sai Jesus ninia família, sai Jesus ninia inan, sai Jesus nia maun-alin, sai Jesus ninia. Objetivu Jesus harii ninia kreda, objetivu mak ida-ne'e duni. Atu ita sai Jesus ninia família. Entaun, ita hotu ne'ebé simu ona sakramentu sira. Hahú hosi sakramentu batizmu ba labarik ki'ikoan, to'o sakramentu kaben ba ema boot sira. Ita hotu-hotu, Jesus konvida ita, bolu ita atu sai ninia família. Maibé kondisaun atu sai Jesus nia família mak ida-ne'e. Primeiru, hakarak, iha interese, iha boa vontade, hamlaha atu rona didi'ak Maromak nia futar lian, maibé rona ho konsentrasaun, rona ho atensaun, rona ho domin. Segundu, la'ós rona de'it, maibé rona hotu, lori sai Maromak nia futar lian ba ita rona ne'e, nu'udar matadalan, nu'udar orientasaun, atu leno ita-nia moris loroloron. Mai ita hamlaha ba Maromak nia futar lian. Badinas rona Maromak nia futar lian, hafoin aplika Maromak nia futar lian iha ita-nia moris loroloron, atu sai Jesus nia família.